relate with your customers, for you to retain them, and for you to win more customers. Na why we just bring her come our midst. You're very much welcome, madam. Thank you. I tell you say if you see her, say e go shock you. So na Precious Enyi we get for here. You're very much welcome. Wetin exactly business persons fit dey understand, entrepreneurs, as regards setting up their customer service representative, their team, as regards relating to their customers and how they fit use do am? Because for this part of the world, if you notice, some kind people na mood na im they dey use relate to customers. If today na good day, fine, they relate to customers in a good way. If na bad day, oh boy, e go be like say you commit crime to come buy something from them or to come patronize them. But then wetin be the ethics and systems wey be say entrepreneurs fit put in place to make sure say, okay, their customer service team dey uptight to win more customers, retain customers, and to see future projections? Okay, so first of all, we go look at wetin be customer service. That's right. Customer service na the experience wey be say person wey be say dey patronize your business, whether you dey sell something or you dey give service, the experience wey dem get during and even after they don do business transaction with you. Wetin be that experience? This experience, they fit get am through the email communications wey they get with you, through phone calls via your call agents, through social media now, and through so many diverse means, especially in modern times, and we don get different ways wey be say they go fit use reach out to people. And talking about things to set up, first of all, my love for etiquette na wetin make me come say make I torchlight this customer service thing well well. You see wetin they say, good manners, e dey go round. That's right. So the normal basic manners na one of the things wey people suppose look out for. In fact, a customer service personnel na the face of your company, just as you don talk, and they fit make or mar your business. Sometime around, I see for social media wey a particular person wan put advert for a particular blog, and people complain say, ah, this person, their customer service dey poor, because of that, we no want. The blog say I go refund the money, I no wan do business again. Why? Because of customer service. This woman begin shout say, no, no be me o, na my rep na him do am. Now you see, just a single rep wan ruin the hard work of a business owner just because of the way e dey attend to people. So one of the things wey be say business people need to pay attention to too much na in the aspect of training and retraining of their staff, especially as e get to do with customer service. You don call somebody say, oh, na you go be my rep to represent my company, to dey take calls, to dey communicate to my customers. Remember say customers na im put you for business. That's right. Customers na im dey keep you for business. And the way you use attend to them go fit ensure say you remain for business and even grow for the business. I dey tell people say one very good marketing skill or one very good marketing strategy na one-on-one marketing strategy. Okay. And wetin dey born one-on-one marketing strategy na good customer service. That's right. If you give me better customer service, I go carry my mouth dey go tell people about, ah, you don see Frank Fagbo? Ah, that business wey he dey do, na him be the best person, and all of that. Because of why? The way you use attend to me. So business owners for Nigeria, make dem begin think of training and retraining of their customer service personnel because e dey very important. Okay. A lot of them lack the normal ethics in terms of how to use talk to people. Wetin be the tone wey you go use talk to customers? You know say when you smile with person for phone, you go dey hear am. That's right. You go dey hear am. Even though say they no go see you, they dey see you. If you smile for email when you dey type am, person go feel the tone and all of that. So make person feel that your endearing personality when e be say they dey communicate with you. Okay. And one of the things wey people no fit really too know these days be say you no need to employ all of these people for inside your company. Okay. Companies these days don dey outsource. The company wey e be say I dey lead, we dey outsource customer service. Okay. So if you decide to say, oh, I don see am say my hand too tight, and I no go fit come begin train and retrain staff every day, because how you go even fit use get the experts dem? So make we just outsource. So you go get people wey go dey their own corner, dey do your work for you. They go get idea of everything wey get to do with your business. So their own na to dey for corner, dey handle everything, dey interface with your customer. That's right. Because they get the right training, they get the expertise to use handle customers, and e better for you. Even in government, people no know say customer service is supposed even give, even for government. I dey tell you, how they dey use relate to people. Speaking of government, recently we got one report wey be say come out, wey be say FAAN talk say they go soon dey checkmate all these people wey dey work for airport, knowing fully well say they don get serious report say either they dey extort customers, because if you dey use the airport, you're a customer in that way, and these people dey be government representatives. So they talk say if they see any katakata as regards say you address any customer anyhow or you address travelers anyhow, say they go just sack you and they go lose their job. So even in the aspect of government, e dey very, very important. Exactly. Telecoms giant too, they dey talk about all these outsourcing of customer service. When you dey talk am, many of them, many of all these, you know, the telecoms giant now. In fact, e dey a very serious experience wey a client get recently, wey e talk say e collect money for a credit company, and they come, I don't know how they use get access to her account, come overtake the money to the tune of about 60,000 naira. Oh yeah, you don reach time to pay back. E dey chat customer service. Customer service dey shout, "Madam, you no dey hear word. It's as if you can't hear what I'm telling you. I say you cannot get the money except you take another loan. Wow. Now, wetin be the impression wey that customer go get for this kind of situation? So e dey very important make people know the right things to do, and the fact say you fit outsource your customer service so that you go get the right experts to handle your customers. Wow. In just few minutes, she don explain everything wey you need to understand about customer service. But then you fit reach out to her on social media, or maybe tell them your handle so that they fit reach out to you. Okay, so you fit reach us for Nuance Global Services for inside Instagram and Facebook, we dey for Nuance Global Services. So Nuance Global Services, Nuance na NUANCE, Global Services. Na there now we dey. Website too na nuanceGlobalServices.com. You fit see wetin we dey do. Amazing stuff wey be say you dey do out there. Thank you. So you don hear am finish. Basically, you need to understand say the customer service representative as an entrepreneur is a very, very important aspect for your business. You gats make sure say, okay, if you dey handle that aspect of your business, you handle am with care. And if you no fit handle am, you no get the expertise, you fit outsource am also to people wey be say fit do am for you. And a very, very important aspect of business. My name na Fagbo Frank, and you fit catch me across all social media platforms at Fagbo Frank. Make we continue the conversation on top your money, your business, and the economy. No go anywhere because the Good Morning Naija show continues. Stay profitable.